babae, alas dyan. Alas dyan, eh. Ikayung sablang tau king Jerusalem, o ini na ing atul a binye. Sige, dala ye keni Kristo! Yan, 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 yan. Paluan ye pa ing kabayu. Sige na, paluan ye pa. Palabasan ye ing kabayu. Yan, o. Ala ta, paluan kaya. Kita na mu, pune. Sige. Chok. Eh, baba, baba ku. Papulis tayo. Takpan ye, takpan ye. Aring ating korona! Korona! Suksuk! Ari, mepusan na babai at a krus. Menasakit! Menapaspas at kinaya! Ini, ikayung sablang tau. Ini na! Purian tayo! Papuri king laman ning Dios! O ini na ing mumunang baku kang maestro! Ini naman ing kaduang baku. Sablang tau Jerusalem, o ini na i Kristo, makapaku king keyang aduang gamat. Ini ba ing kekong maestro? O, deye sangkalan purian! Ing paku king keyang bitis! Ngeni, tugpa ing kaduang paku! O yan, ing tamu kang Pilato. Kanita murin kambe ning mabayat a panamdaman ning keyang pusu at lungkut a manas pang king salu na, sinabi nang Jesus, "Ibpa, patawaran mu la, uling e ra balu ing garapan da." Lilimutan na karing aduang makasalanan, antimong metung kareti, at ing metung kareti migsalita ya, "Jesus, e mu sana maka-" Ing daya king banal nang pusung Kristo! King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Sino? Keta pa mu primero pokpok ing blue ring. Kuya, pwede mo. Diyan tayo dalan, ne. Baba de pu kanyan, ha? Ing daya king banal nang pusung Kristo!